No takhuk norok bo bodol ni wngkha. Bo bodol ni wngkha norok? Tipra Motha ni. Sapai Abhijan hai se ble. Takhuk norok bo motha ni wngkha? Joynagar Sikla Motha. Tipra Motha ni. Norok bo bazar se sapai khe ble na? Bazar sapai khlaio. Lockdown bazar chini Joynagar ni. Kaphano bazar. Norok panchayat office bo sap khlai laikha na? Obo bazar ta na? Community hall bo, chini bazar eko bono lockdown phuru bazar songchajakmani. Eko tabuk khe jora tuk tak choli tong haino. Acha, ako hambai hwnkhe takhuk belai kheno.